Nyang geutanyoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe bersama, gurée geutanyoe bersama, ayah rohani geutanyoe bersama, Abu di Balai beserta keluarga, dan segenap para gurée-gurée kamoe banmandum nyang na di dalam ma'had nyang mulia nyoe. Semoga Abu di Balai, gurée geutanyoe bersama, dan segenap para gurée-gurée, aneuk-aneuk geutanyoe nyang na di dalam teumpat nyang mulia nyoe, di dalam dayah kebanggaan geutanyoe nyoe, selalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, beuneuridha lé Allah fid dunya wal akhirah. Dikarenakan tanpa kehadiran para alim ulama, tanpa kehadiran para gurée-gurée agama dalam udeb geutanyoe manusia di alam nyang fana nyoe, hana tatu'oh bayang pakiban keujadian nyang akan geutanyoe jalani, dikarenakan hakikat dunia neubeuna lé Allah konlah dalam keadaan terang benderang, tetapi dunia awal kejadiannya adalah gelap gulita. Na meutuléh di dalam matan kitab, watée neupeuturi teuntang hakikat dunia bak geutanyoe lé para ulama-ulama nyang saleh, neuistilahkan dengan bahasa nyang mudah geutanyoe pahami, "Ad-dunya dulmun, wan nuru ilmun." Allah Ta'ala neubeuna dunia nyoe peunoh deungon keugelapan. Tidak ada cahaya apapun di dalam asal keujadian dunia. Meunyoe keupingin geutanyoe taudeb dalam dunia nyoe bék meuraba-raba, maka jalan satu-satunya, carilah ilmu agama. Sesuai haba ulama nyoe deungon ayat Allah nyang neupeugah lé Allah Ta'ala dalam salah saboh ayat Al-Qur'an, "Faman taba min ba'di dzulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Dalam artian nyang singkat, "Faman taba min ba'di dzulmihi," beurangkasoe mantong hamba Lôn, neupeugah lé Allah, inong ataupun agam, setelah dia paham, setelah dia menyadari terhadap kegelapan yang telah sekian lama dia berada di dalamnya, yang telah sekian lama berada dalam kegelapan, makna jih geutanyoe ka treb meubalot-balot deungon desya. Pakon rhot dalam desya? Kareuna geutanyoe hana tukang peuraba bak keubeunaran ataupun bak agama Allah. Meulalée treb geutanyoe lam seupôt. Seupôt donya leubeh seupôt seubeunarnya daripada seupôt kuburan. Kalau seandainya seupôt dalam dunia nyoe tapakék cahaya nyang jipeutrang mata até geutanyoe keu taturi agama Allah, insya Allah alam barzakh hana jadeh seupôt. Kegelapan akan terus berjalan dan keabadian nyan akan geutanyoe rasakan, abadi dalam kegelapan. Bila udeb geutanyoe dalam dunia nyoe ka tabiarkan droe di dalam keujahatan nyang terus-menerus. Dulmon adalah penciptaan dunia. Neukheun donya nyoe seupôt kareuna le that desya di dalam. Pakon istilahkan ad-dunya dulmon? Dalam Al-Qur'an neupeugah, "Faman taba min ba'di dulmih." Beurangkasoe mantong nyang teubiet dalam seupôt, wa aslaha, watée ka hana lé dalam seupôt, barô tanyoe taturi nyang toh cahaya. Wa aslaha, tateubiet daripada seupôt, tatamong dalam peungeuh, artinya tapiôh bak bangai, tatamong dalam iéleumé. Na ureuëng geupeugah geutaubat daripada buet salah, tapi gobnyan han geutem jak beuet, itu bohong nunggu. Meunyoe tanyoe tathèe droe teuh ka lahé keunoe dalam dunia, tugas pertama geutanyoe adalah mencari ilmu agama. Tanpa ilmu agama yang memadai, maka kita akan terus berada di dalam kegelapan. Dan gelap nyan tidak akan pernah mendapati cahaya apapun kecuali geutanyoe ka tatem jak mita ilmu agama. Wa aslaha, neupeugah lé Allah. Watèe geutanyoe ka tateubiet lam seupôt, tatamong lam peungeuh, ka gèt akai teuh, ka gèt buet teuh. Nyan keuh inan baru Allah meujanji, "Innallaha laghafurur rahim." Maka, keusimpulan jih, hana alasan bagi geutanyoe masyarakat, leubeh-leubeh droe geutanyoe tapeugah umat Nabi Muhammad, han tatueng ilmu agama, hana neutueng ureueng hana peue-peue. Meuseu malam nyoe, contoh. Hana neuteurimong lôn lé ureueng droe, hana masalah. Hana galak neukeu lôn, hana peue-peue. Tapi lôn, lôn jak keunoe gampông droeneuh, lôn jak meuduek-duek ngon ureueng droeneuh. Maksud dan tujuan hanya ingin memberitahukan apa yang sepantasnya patut lôn bri thèe, kon lôn keuneuk jak peubeuet droeneuh, tetapi sama-sama tajak meupeuingat-peuingat beurangkasoe mantong geutanyoe nyang nan umat Nabi Muhammad wajéb tapeubaiat droe keudroe dan keuluwarga deungon janji Allah nyang ka lheueh neukeubah bak Nabi Muhammad. Nyan sagai lôn keuneuk jak peugah. Keu masalah droeneuh hana galak neukeu ureueng, hana peue-peue, ileumèe geuh nyan neucok. Teutapi keubeureukataan nyan han tareumpok. Keubeureukataan meunyo hana tatueng ureueng po ileumèe han tateumé, walaupun tanyoe jeuet teuk. Seumoga geutanyoe masyarakat nyang na disinoe khusos jih malam nyoe, beutatem lah hargai pemberian Allah keupada geutanyoe. Leubeh-leubeh seukian lama ka beurada teumpat nyoe disinoe, dan ka turun-temurun, ka dari mak-mak geutanyoe, ayah-ayah geutanyoe inoe geujak beuet. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang muda-muda beutatem ikot jeujak mak dan ayah teuh. Paleng tidak ka hana tiep uroe, treb-treb sigoe, sigoe-sigoe minggu sigoe, ataupun ka hana uroe dan malam, peue kheueh tacok uroe ataupun malam, geutanyoe beutatem jak mita faham deungon ileumèe agama. Sekali lagi, terima kasih kepada mandum gurèe-gurèe kamoe nyang na disinoe, para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang ka berhadir nibak malam nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe keunoe sama-sama beutareumpok ridha Allah, beutareumpok maunah Allah, dan deungon buet nyang tanyoe peubuet malam nyoe, semoga dunia dan akhirat geutanyoe mendapat pengakuan Allah dan Nabi Muhammad, kita benar daripada orang yang akan mendapati syafaat Nabi singoh bak uroe kiamat, insya Allah. Kemudian, takzim wa ikraman lôn tuan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, para pemuda, tokoh-tokoh pemuda, para santriwan dan santriwati, dan segenap para panitia penyelenggara acara maulidan dan pengajian nibak malam nyoe di dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Terima kasih kepada mak dan ayah yang ka berhadir secara langsung ataupun hana bisa berhadir karena na halangan, tetapi droeneuh neuikuti pengajian nibak malam nyoe, acara aneuk geutanyoe bak malam nyoe, saudara geutanyoe disinoe, melalui dengan live ataupun melalui dengan media, baik media nyang na dikeue lôn ataupun media nyang na bak saudara-saudara geutanyoe nyang ka geutem meupeuhabéh-peuhabéh paket bacut-bacut sapo. Insya Allah, paket droeneuh neupeuhabéh malam nyoe han geupeurugoe droe lé Allah dunia dan akhirat. Meunyoe neupeugah lé Habib Umar di Yaman, sering beliau sampaikan, watée neukalon suasana uroe nyoe memang tanyoe teuka tamudeb deungon media. Segala sesuatu uroe nyoe media ka jeuet kepada kehidupan yang nyata. Akhirnya beliau berbicara, "Jadikan media sosialmu sebagai alat untuk membantu dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ilôn secara pribadi lôn, Meunyoe andai kata kon teungoh dalam kegiatan lôn baca kitab keudroe, sering i dayah ataupun beurangkapat, lôn cok HP, padum boh HP na sajan lôn, nyan HP nyan mandum lôn peuudép. Lôn jak seutôt, pat na ureuëng nyang seumeubeuet dalam HP, lôn jak gabong droe keunan, walaupun kadang-kadang hana tareumpok deungoe bandum nyang teungoh neupeugah, kareuna teungoh na jamé kadang ataupun na keusibukan. Teutapi HP han lôn peumaté. Lôn cok HP, lôn peuduek ju bak saboh sagoe. Nyang peunteng, watée ikalon lé ureuëng laén, ka meutamah ureuëng nonton sidroe treuk. Lam kawan ureuëng nonton nyan, meunyoe teukeudi lôn hana keugiatan droe lôn, lôn tamong bak keugiatan ureuëng laén nyang seumeubeuet. Pakon? Nyoe nilai jihad. Nyoe dalam HP nyoe, nyoe mandua boh HP dan HP-HP tanyoe nyang laén, na aneuk mata ureuëng, na gamba ulée ureuëng inan. 200 neuk. Tatamong tanyoe sidroe ka na 201, itamong ureuëng laén sidroe ka na 202. Bak soe taneuk peuleumah? Nyang peureulée taneuk peuleumah bak ureuëng nyang hana sayang keu agama. Lé awak peugét HP nyoe, jih kon reuncana jak peugét HP nyoe keu buet geutanyoe lagée malam nyoe keu. Sering takalon keujadian konten dalam HP adalah konten nyang tidak bermanfaat. Meunan-meunan ju keudroe. Beurita hana meutateupeue-teupeue tan keudroe, ipeuleumah galak-galak jih keudroe. Óh watée na acara peungajian beuet lagée malam nyoe meuseue gampông nyoe. Nyoe padum reutôh boh HP, padum ribée boh HP inoe gampông nyoe. Paleng kureueng beuet i gampông droe teuh tadukung peue han. Ngon HP nyoe. Oh na beuet i gampông laén singoh, tanyoe hase tajak. Tapeuudép HP, talhôh. Oi tanyoe ka tajak droe teuh. Meunyoe na HP, tapeuduek ju HP saboh sagoe, asai ka deuh keunan alhamdulillah. Abéh paket takheun meu-10 ribée, 20 ribée. Hana rugoe teuh. Tanyoe ka tapaket, paket geutanyoe nyan harta nyang geujok lé Allah untuk tabela agama Allah. Lé kafé nyang hana sayang keu Islam, nyang ipeugét ata nyoe untuk ilawan Islam, jih menjadi penasaran. Watée ureuëng nonton acara pengajian, acara agama, acara seulaweuet dan lain sebagainya atas nama acara kebaikan, meuribée ureuëng nonton, kafé nyang na blah déh laôt meunan takheun ngat mangat tapeugah. Meurasa gundah hai. Putra gundah hai, mantong ramé that umat Nabi Muhammad ureuëng Islam lam donya nyoe geunonton buet keubaikan. Nang keujeuet, seuréng teungoh taseumeubeuet bak TikTok, leuen TikTok geutanyoe, leuen keudroe. Nyan iblok akun teuh. Pakon, hana seunang jih keubuet lagée-lagée nyoe. Hana galak jih. Jadi, paleng tidak geutanyoe ka hadir ka jeuet. Oh, lheueh talhôh lé geutanyoe, hana ureuëng nonton. Hana inonton uroe nyoe, inonton singoh. Hana ureuëng nyang malam nyoe, nyang malam singoh. Yang jelas, kita telah menggunakan titipan Allah bak buet nyang neugalak lé Allah. Ilôn, hana lôn jak peugah ngon ureuëng droe meunyoe tapakat meuleu-leu habéh paket, leu habéh paket lôn. Meunyoe tapakat meuleu-leu habéh pulsa, leu habéh pulsa lôn. Tapi hantom pernah lôn jak bloe pulsa bak droeneuh. Meunyoe teukeudi lôn jak u gampông nyoe, lôn jak lhôh nyoe beuet nyoe gampông droeneuh, hana lôn peugah bak panitia. Ha, neuboh paket lôn ngat kuseumeubeuet bak HP malam, hana. Nyoe kon kupeugah nyoe untuk kupancing-pancing kon. Dan bék na boh paket lam HP lôn han lôt lé. Han lôt ka ulak paket dalam. Lheueh soe-soe lheueh boh keudroe na. Artinya, mari geutanyoe tadukung nyang nan keubeunaran. Paling tidak, geutanyoe ka tahadir untuk tapeukeujot musoh nyang hana galak keu Islam, roh tanyoe dalam kawan. Watée meutamah aneuëk mata geutanyoe inan sidroe treuk, lé ureuëng nyang hana galak, nyang ineuk peumaté beuet, beurangkapat beuet, nyang reuncana ineuk peumaté, nyang ineuk lawan agama, meuri hana nyaman udeb, ka jeuet. Ka roh geutanyoe, ureuëng tamah susah keu ureuëng nyang hana galak agama Allah beumeugah di ateueh rhueng dunia nyoe. Alhamdulillah, geutanyoe beuterima kasih deungon na HP, deungon na media, deungon na akun-akun ngon-ngon geutanyoe nyang geutem lhôh-lhôh peungajian di mana pun beurada. Tanyoe uroe nyoe tateupat deungoe keulayi haba butu blang blah déh, kan gara-gara na HP nyoe kah? Hana meurumpok tanyoe ngon butu blang blah déh mak. Kon na mandum geutanyoe meurumpok ngon almarhum Abu Tu? Kon mandum geutanyoe na meurumpok ngon Abon Seulimum? Kon mandum geutanyoe na meurumpok geutanyoe ngon Abu di Panton deungon Abu Lhok Nibong? Tapi naseuhat Abu Lhok Nibong, naseuhat ureuëng tuha-tuha uroe nyoe, hana mandum tanyoe taturi meurumpok deungon Walid di Bakungan ataupun Walid Marhaban, adakala Abu Hasbi dan ureuëng-ureuëng tuha-tuha nyang memang gurée-gurée awai-awai. Teutapi kareuna na reukaman-reukaman awai, tanyoe hana tarumpok meurumpok. Lôn pribadi, hai memang wajar meunyoe lôn hana meurumpok. Lôn hana lôn rumpok deungoe, hana lôn rumpok ngieng pih meulôn turi hana. Paléng-paléng meunyoe lôn turi até manyak lôn, han lôn tuoh bayang pakiban hi nyang seubeunarnya. Wajah daripada Abu di Tanoh Mirah. Abon Tanoh Mirah. Meunyoe ngon Abu Kumala, nyang meuninggai di Medan, nyan na lôn ngieng watée neujak u Mudi, até manyak-manyak lôn di Mudi. Artinya lôn turi lah. Tapi ngon Abu Tanoh Mirah lôn hana meurumpok. Lôn rumpok deungoe beuet Abu Tanoh Mirah walaupun bacut sapat. Kareuna na tip jameun, geureukam bak kaset tip jameun. Tip nyan ka reuloh, meutatuho tan lé, kaset nyan ka phak, tapi na simpanan lé kiban cara geukeubah lé ureuëng awai. Uroe nyoe beuet nyan ka tateumé, walaupun sikrek, walaupun hanya siteungoh jeuem. Kiban hi Abu Tanoh Mirah na seumeubeuet baroe jih. Nyang tadeungoe lé geutanyoe, Abon Tanoh Mirah nyan ureuëng nyang geubi geular lé Abuya Muda Wali, beliau dengan lakab Al-Usuli, orang yang sangat paham dengan ilmu usul. Meunyoe keu Abon Samalanga, neubi pangkat lé Abuya dengan Al-Mantiqi, artinya orang yang sangat paham dengan cara pola pikir manusia. Ngon ata nyan mandum neupeuputôh masalah. Meunyoe lé Abu di Kumala, Allahumma ghafir lahum warhamhum keu ureuëng nyan. Neubi geular lé Abuya jameun dengan At-Tauhidi, karena beliau adalah ahli dalam akidah. Dudoe ata nyan tadeungoe lom bak Abu di Blang Blahdeh. Tanyoe nyang muda-muda nyang céb-céb nyoe hana meurumpok deungon Abu Tu Blang Blahdeh. Leubeh-leubeh, tanyoe nyang brat-brat muda, nyang memang gohlom tateubiet tajak u luwa. Bék ilée tapeugah tajak beuet u Blang Blahdeh kadang kan. Meusalam, tameurumpok, tajak meu'ah desya ngon Abu Tu Blang Blahdeh, abu-abu ka hana lé, na di antara geutanyoe nyang gohlom tarumpok meu'ah desya meusigoe. Tapi, iéleumé gobnyan mantong na dalam media nyoe. Meunyoe tatuléh uroe nyoe bak HP, naseuhat Abu Tu Blang Blahdeh, nyan iteubiet ju. Iteubiet bak TikTok, iteubiet, óh lheueh nyan bak Facebook, iteubiet, óh lheueh nyan bak YouTube, iteubiet. Ubena media, meunyoe tatuléh naseuhat Abu Tu Blang Blahdeh, ataupun tatuléh naseuhat Abu di Panton Labu, Abu Ibrahim Bardan, tarumpok seutôt balek, walaupun hana deuh ureuëng, teutapi naseuhat nyan ibaca keulayi lé HP. Kiban HP nyoe tapeugah hana membantu agama? Nang keujeuet tergantung ho tapaké HP meutuwah nyoe. Uroe nyoe lagée nyoe masa, lagée nyoe keujadian ka nanggroe, lagée nyoe suasana ka keuhidupan. Maka geutanyoe buroh ureuëng nyang ambil keuseumpatan untuk tadukung mana nyang dikatakan dengan amar ma'ruf dan bék roh geutanyoe ureuëng nyang dukung dengan nyang dikatakan nyang mungkar. Terima kasih kepada mandum para pemuda, para donatur, para simpatisan, para ureuëng-ureuëng nyang sayang nyang ka ikut terlibat langsung bak acara malam nyoe. Peue kheueh droeneuh na di gampông ataupun droeneuh na dalam rantau, tetapi ka lheueh neumusyawarah dengan ureuëng nyang na di gampông, dan alhamdulillah acara bak malam nyoe ka jadeh, walaupun dalam suasana nyang lagée nyoe macam. Bék tapeusalah keu ujeuen, karena ujeuen pih ka treb hana itong. Ha, bék tanyoe ka meupeupet, sigoe tapeugah acara tanyoe, acara tanyoe ka ujeuen. Ujeuen salah, hana ujeuen salah. Ha, nyang beutôi lé maté droe teuh baru beres. Nyan pih han beres cit. Ha, ka gét lagée nyoe. Nyoe nyang gét bak Allah. Ha, kadang-kadang meunyoe hana itôh ujeuen bunoe lheueh maghrib, meutamon-tamon ureuëng keunoe gampông tanyoe, ha, ka tanggong jaweueb. Ha, Trok ureuëng modern-modern hana meutateu'oh-teu'oh biduek. Ha. Nyan teutap lé geutanyoe masyarakat nyang peugét acara, meunyoe memang na keujahatan, geutanyoe ikot teulibat, karena igob nyang peugét keujahatan bak acara geutanyoe. Walaupun geutanyoe hana tayue peugét keujahatan, nyoe lagée nyang kana nyoe, inilah yang terbaik di sisi Allah. Ha, meunan nyang ka lheueh meutuléh dalam kitab tauhid, meunan nyang ka lheueh meutuléh dalam paham ahli sunnah wal jamaah, artinya, ma qadarallah yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakun. Nyang teujadi dalam udeb geutanyoe nyoe, nyang teujadi dalam dunia nyoe, peue atra mantong nyang geukeuheundak lé Allah, nyan nyang teujadi, nyang hana geukeuheundaki lé Allah, ata nyan han teujadi. Nah, dan nyang geubri lé Allah Taala keupada geutanyoe ureuëng nyang beriman, bék tasangka lé geutanyoe pemberian Allah keupada geutanyoe, walaupun até tarasa sang hana mangat, hana seunang teuh. Hana pemberian Allah keupada ureuëng nyang beriman, nyang hana galak, nyang hana lagak, meunurot dalam ileumé Allah. Kon pemberian Allah Taala hana gét, tanyoe hana tateu'oh muphom. Lagée ureuëng peugah na, kon bala nyang raya, tapi saba teuka gadôh. Kon nikmat hana geujok lé Allah, tapi syukur geutanyoe nyang hana tateu'oh lé berterima kasih kepada Allah Taala. Ata nyan mandum mantong na, tetapi karena kesalahan droe teuh, karena kekurangan pikiran teuh, kekurangan ilmu agama, akhirnya geutanyoe ka tajak peusalah keputusan Allah. Semoga bék teujadi ata nyan modern-modern nyan bak geutanyoe, karena udeb lam donya nyoe, tugas geutanyoe hanya menjalani, menikmati, merasai, dan menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Selain daripada nyan, hana peureulée geutanyoe tajak meuhabéh-habéh, sabab adak tameuhabéh-habéh that, ata nyang tameuhabéh lé geutanyoe hana habéh. Tanyoe lah nyang habéh umu, habéh masa, habéh pikeran, bak tajak meudawa, tajak peudong beuneung basah, nyang ata nyan gohlom teuntée na maslahah. Jangankan keu gob, meukeudroe teukadang hana faedah. Semoga ata nyang lôn peugah nyoe bisa neupahami, bisa neumeungerti. Malam nyoe tugaih ulôn tuan neulakée lé gurée, aléh pajan ka neumeujanji, deungon nyang atô jadwal hana lôn tujan, lôn teupeue beuklam. Neupeugah lé Teungku Azbi, malam singoh Abiya acara mantong inoe Ilaweueng. Pat lôn peugah, di ujong pi. Pat ujong pi nyan, ilôn pih hana kutupat lé peugah. Sama dua teuh. Ha, tapreh tageuteulepon balik, meunyo na jadeh, meunyo na geuteulepon tajak, meunyo teujadi hana geuyue, hana geuyacok, ha, teuhoja. Ha. Karena beuklam juga Ilaweueng. Óh watée beuklam di keudè Laweueng, reuncana lôn pike ilôn beuklam lôn balek ju Jeunieb. Geupeugah, até ka teungoh jak. Malam teungoh Abiya Ilaweueng cit. Pat di ujong pi nyang keu bak lagée lôn peugah tanyoe. Oh, meunyo meunan ka keuh bék ilée tabalek u Jeunieb. Tapreh ilée, meunyo ka lagée nyan. Taistirahat di daerah nyoe mantong bak toe-toe nyoe. Semoga bék na halangan sapeue malam teungoh talangkah. Nyoe alhamdulillah ka trok janji deungon lôn, walaupun kon ngon lôn langsong, tetapi karena ka geutuléh nyoe ka trok tajak, dan ilôn pih hana lôn teupeue acara jih dalam komplek dayah ataupun dalam komplek balai pengajian. Lôn pike lôn acara dalam, puna nih, acara umum. Acara bak masjid meunteuh, ataupun acara bak nyang neupeugét lé panitia, nyang memang panitia gampông. Lôn pike lagée nyan, trok keunoe barô lôn ngieng kon. Rupa jih lam dayah. Maka oleh karena nyan, dikarenakan acara malam nyoe dalam dayah, alangkah indahnya nyoe geutanyoe nyang kana keunoe malam nyoe, bék talakée hak keu geutanyoe banmandum, tetapi tahargailah adoe-adoe geutanyoe, para santriwan dan santriwati, dan para wali-wali murid, ataupun nyang ka neupeugét acara nibak malam nyoe di sinoe, maknanya malam nyoe tabagi-bagi masa. Meupadum minét-minét sapeue, tajok hak keu ureuëng dayah bacut, keu gurée dayah bacut. Óh lheueh nyan tajok hak keu wali murid bacut, óh lheueh nyan keupada santri bacut, baik santriwan dan santriwati. Nyang seuleubehnya tabi keupada hak ramé-ramé, artinya masyarakat umum. Walaupun lagée nyan tapeugah, teutapi di mana pun geutanyoe beurada, baik nyang na taikot seucara langsung ataupun geutanyoe beurada di alam media, yang jelas geutanyoe tidak dapat memisahkan diri daripada yang namanya pesantren, daripada yang namanya dayah. Hana tajak droe u dayah, na adoe, na aneuk keumuen teuh, na syahra geutanyoe nyang mantong na dalam dayah. Maka alangkah indahnya malam nyoe taci mulai ilée bacut peue makna dan tujuan na dayah dalam gampông, na dayah dalam masyarakat, kiban cara lé geutanyoe masyarakat tatangani, tapahami deungon nikmat Allah neubri dayah keupada geutanyoe, peue teuma na faedah keupada geutanyoe dan peue teuma masalah meunyoe geutanyoe han tatem galak, han tatem tueng teumpat nyang lagée nyoe macam, peue teuma nyang keuneuk balah lé Allah keupada geutanyoe. Ka. Berbicara masalah dayah, dengan nama dayah apapun, karena dayah nyoe le that teumpat, le that alumni, dan bahkan watée lôn deungoe bunoe cerita gurée geutanyoe pimpinan, beliau Ilôn hanjeuet lôn kheun gurée keu beliau, payah hôi nèk beutôi jih. Kon iya, Abu Syik. Karena neupeugah lé Abon bunoe, gobnyan geubeuet imudi thon 82. Berarti bak umu lôn trok u donya, lôn lahé u donya thon 81. Iga nyang geubeuet thon 82. Maka mantong kupiep mom ilôn. Mantong kupiep mom ma ku, iga nyang ka geujak u dayah. Ha, nang keujih hana jadi reman droe ku malam. Ha, jadi beliau neupeugah bunoe, ha, hai teungoh duek-duek bunoe di dalam. Ha, neuawali kisah, neupeugah droeneuh awai jameun di Mudi cit. Ha, bak masa-masa Abon baroe jih. Mantong na Abon di dayah, Abon Nanti. Oh, watée dudoe neuhijrah keulayi, hana woe gampông. Dari Mudi, beliau neuhijrah keulayi untuk lanjutkan pendidikan u Seulimeum. Sama dengan beliau merupakan salah sidroe daripada manusia yang mendapati dua tempat yang mulia, yang sampai dengan uroe nyoe tempat nyan mantong mulia. Artinya, dayah Mudi, jameun Abon Tuha, Abu Wahab, Abon Seulimeum, Abu Tuha, ataupun Abu Awai, Abu Wahab, jameun Abu neubeuet di Mudi cit. Bak Allah yarham Abi Hanafiah bin Abbas. Oh watée Abi ka neuwoe bak Allah, Abu Wahab hana neuwoe ilée u Seulimeum, teutap tinggai di Samalanga, dudoe neulanjutkan, neumeuduek-duek, neumeuzakarah-muzakarah, neupeugah-peugah asoe kitab deungon Abon di Samalanga. Abon Aziz. Treb keudeh lheueh nyan Abon, Abu Seulimeum Abu Wahab, barô neulakée izin neuwoe keudeh u Seulimeum. Nah, sama dengan watée tapareksa, meunyoe andai kata antara geutanyoe nyang dari alumni-alumni dayah, beda pakaian itu biasa, karena nyan warna. Tetapi, meunyoe andai kata na sesuatu yang hana sepantasnya, dari alumni mana saja, nyan sang han lagak. Hai lôn pribadi lôn lagèe nyan cit. Awai lôn phôn lôn jak beuet u Kuta Krueng. Dari Kuta Krueng baru pinah u Samalanga. Óh watèe dudoe-dudoe, ka thôn-thôn 2000 lewat, ka lheueh-lheueh tsunami, ka lheueh teujadi perdamaian di Aceh, dudoe ka lheueh éh saat tepat. Artinya pat-pat nyang na dayah rayeuk ka hana lôn éh trép meusigoe minggu. Ataupun kadang-kadang na lôn éh inan meudua malam, walaupun inan ilôn hana lôn tuléh inan. Meunyoe na di inan, pimpinan dayah na seumeubeuet teungoh beungoh. Lingon lôn, lingon ulôn tuan nyang na inan lam dayah nyan geupeugah, "Peue teungku jihnyan, taéh beuet beungoh nyoe sigoe." Oh, jeuet lôn peugah. Beudôh jak éh beuet keunan lam kawan ureueng nyan. Artinya, di mana pun dayah itu berada, selama kitab nyang geubaca nyan mantong sama dengan guru nyang sama, pembicaraan nyang sama, mursyid nyang sama, geutanyoe mantong saboh ma, mantong saboh yah. Ka. Jadi, lé geutanyoe bèk mau, tanyoe nyang muda-muda nyoe, nyang cut-cut nyoe, nyang hana tateupat, nyang hana tateupat sapat, nyang hana tateuoh saoh. Masalah kiban seujarah, watèe nèk-nèk tanyoe geujak beuet, nyan bèk sang-sang kan. I ureueng ka meuninggai nyan, bak geutanyoe geubeuet. Cit tapeugah haba geutanyoe kan, arwah-arwah nyan geubeuet lam lumpoe bak geutanyoe. Nah, nyan lôn hana cocok, hana setuju lôn secara pribadi. Nah, leubeh-leubeh lé geutanyoe memang na khas masing-masing. Ka berbicara masalah dayah. Dayah meunyoe di Aceh nyan geuboh nan Rata Sagoe Dayah. Keu ureueng jak beuet meunyoe ureueng jameun kheun jak meudagang. Berarti keu ureueng nyang jak beuet geuteubiet i gampông, geujak meuranto, geucok beukal ubé nyang geujok lé ureueng syik lé keuluwarga, geujak duek dalam dayah, nyan keu ureueng jak beuet geukheun jak meudagang. Padahai watèe tapareksa bahasa jak meudagang, meudagang nyan na tadeungoe ureueng kheun meudagang ureueng meukat. Keu ureueng meukat nyan geukheun ureueng meudagang. Ureueng buka toko, ureueng meukat barang kapeue. Juga bahasa jih berdagang. Keu geutanyoe ureueng jak beuet geukheun treuk ureueng meudagang. Nyan pat geucok teungku kalimat nyan, keu ureueng jak beuet geukheun ureueng meudagang. Peue neupike lé geutanyoe nyang muda-muda nyoe tanyoe dudoe-dudoe? Bahasa jak meudagang nyan hana latar beulakang nyang na dalam Al-Quran? Na teungku. Bèk neupike ureueng jak beuet nyoe ureueng rugoe. Ureueng jak duek lam dayah, ureueng kirém aneuk lam dayah, ureueng nyang geupaksa aneuk untuk jak duek lam dayah inong dan agam. Meunyo hana malém hanjeuet woe, peue tapike lé geutanyoe nyan ureueng rugoe, ureueng hana meuhoja? Kon teungku. Ureueng jak meukat, ureueng kaya, ureueng na pangkai, ureueng nyang meutijarah, berniaga dalam bahasa lain dalam dunia nyoe. Lam Quran Allah Taala neutanyong, neupeutreun ayat saboh lé Allah Taala, neupeutreun wahyu meulalui malaikat Jibril, lé Jibril geujak baca ayat nyan, wahyu nyan bak Nabi Muhammad. Neutanyong lé Allah Taala bak sahabat-sahabat Nabi, hai neupeutreun keu Nabi Muhammad. Nabi dudoe neubaca ayat nyan keupada para sahabat, "Hal adullakum tijaratan lan tabura." Wahai Muhammad, tanyakan pada sahabat-sahabatmu, tanyakan pada mereka, "Hal adullakum?" Na peureulée awaknyan keu lôn bi saboh peukeurjaan neupeugah lé Allah keupada hamba-hamba lôn nyang lôn sayang, umat-umat gata nyang gata cintai dan nyang lôn sayangi, ci tanyong bak awaknyoe, na peureulée awaknyoe lôn jok peurdagangan, lôn jok meukat saboh nyang meukat nyan hana ceurita rugoe, tapi ateueh nama ka dimeukat, donya akhirat awaknyan pasti akan direumpok laba. Na meukat lam donya nyoe nyang hana rugoe-rugoe. Pangkai abéh, laba teutap na. Neutanyong lé sahabat lé Rasulullah, "Hai Allah Taala, geutanyong bak geutanyoe, geutanyong bak ureuëng droeneuh, na peureulée ureuëng droeneuh keu geupeuturi lé Allah Taala saboh peurdagangan, saboh tijarah nyang pada tijarah nyan lan tabura, tidak pernah sia-sia, hana ceurita rugoe, ka teuntée na laba. Neutueng ureuëng droeneuh, na meukat barô nyang geujok lé Allah, na jeuneuh peurdagangan barô nyang geubri lé Allah, nyang peurdagangan nyoe hana ceurita rugoe." Teutapi, pakon geupeutreun ayat nyoe? Kareuna ureuëng jameun ureuëng Arab, rata-rata ureuëng nyang meukat. Nyan na saboh nyang meukat, sabe-sabe peugah rugoe. Sabe-sabe han seb laba. Na saja cara keu rugoe. Rupanya, na meukat saboh nyang hana item rugoe. Beutapeurugoe han rugoe. Tasengaja tameukat beurugoe han rugoe. Kareuna han geupeurugoe lé Allah. Meukat peue? Nyan, peue nan jeuneuh meukat nyang hana rugoe? Dudoe geupeugah lé Allah Taala, meukat umu keu ibadat. Tanyoe mandum na geubri modal lé Allah. Ha, geupeuturi lé Nabi, Allah Taala na neubri mata, na neubri punyueng, na neubri babah, na geubri teunaga, na jaroe, na gaki, dan geutanyoe na geubri keuhidupan lé Allah. Bahkan meulebihi daripada nyang ka geujok nyan, na nyang sajan geutanyoe, na nyang gohlom na sajan geutanyoe. Bak geutanyoe na harta, na aneuk, na keuluwarga, dan lain sebagainya. Jadikan semua itu sebagai modal untuk kalian mengambil untung, jangankan di dunia, hari akhirat, laba itu masih tetap kalian rasakan. Peue teuma tanyong, "Ya Rasulullah, kiban cara tapeulaku meukat nyan? Kiban cara tameukat, kiban cara tapeubloe, keu soe tapeubloe, soe nyang bloe?" Óh lheueh nyan padum barang nyang peureulée tamé, hana peureulée lé neupeugah. Dub nyang kana hana payah tamak. Umu nyang geujok lé Allah nyan modal. Nyawöng nyang geubri lé Allah nyan modal. Teunaga nyang geujok lé Allah nyan modal. Na harta nyang geujok lé Allah, beurangkadub nyang ka geubri nyan modal. Meunan cit na keuluwarga nyang ka geujok lé Allah Taala, nyan keuluwarga nyan modal. Jadikan itu sebagai modalmu melakukan tijarah dalam dunia, jual di sini, maka untungnya akan kalian dapatkan di sana. Kiban cara, "Wajahadu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum," dan lain sebagainya. Berjihadlah. Artinya, pergunakan apa yang telah Allah Taala berikan kepadamu hanya untuk membela agama Allah. Kiban cara? Ngon cara nyang ka lheueh geubri lé Allah. Cara beurangkaban jeuet, nyang penting geutanyoe beutatem peubuet. Oleh karena nyan, lôn seuring lôn peugah-peugah. Karena watée lôn bayang-bayang, lôn bandeng-bandeng, lôn deungoe-deungoe daripada haba ureuëng-ureuëng awai, dari pat phon teujadi na dayah. Adakah sigohlom-sigohlom nyoe dari pajan phon dayah nyoe kana? Leubeh-leubeh di Aceh ataupun dalam donya nyoe, nyang dayah lagée modern dayah-dayah nyang geutanyoe ngieng, di mana pun tempat itu berada, bagaimana bentuk bangunannya itu terserah, dubna na ramé ureuëng beuet di dalam, nyan kan satu hal nyang penting. Nyang penting bak dayah nyan na ureuëng beuet, na ureuëng seumeubeuet. Peue keu ureuëng tuha ataupun ureuëng muda, peue keu aneuk miet ataupun barangkasoe, nyang bék pakat peubeuet arwah. Nyan hana lé. Seumoga lôn malam nyoe nyang kupeubeuet kon arwah. Meunyoe arwah anggô nyoe hana jeulaih. Nyoe kuharab that-that, nyoe nyang duek-duek ikeue lôn nyoe bék manusia siteungoh burông. Nyoe ureuëng asli ureuëng droen. Ka bék duek ikeue ka hék kupeugah ba ka siteungoh manyét ureuëng deungoe. Hana payah tapeutrang that, ka jeuet nyan peurtanyaan. Nyang kira-kira siteungoh manyét berarti hana teumpat inoe. Leubeh-leubeh nyang ka beutôi-beutôi jeuet keu burông. Ha, nyan bék neujak tinggai inoe lam kawan kamoe. Kamoe nyoe mantong ureuëng nyang gohlom jeuet keu burông. Ka. Dayah di Aceh. Kon uroe nyoe teungku na dayah di Aceh. Gohlom trok Beulanda u Aceh, di Aceh ka na dayah. Meunyoe takalon dalam sejarah nyang mantong teutuléh hingga deungon uroe nyoe, dan nyan hana pat tapeugadôh, kon ata baroe meutuléh, kon ban jituléh nyan sigohlom tsunami, kon deuh tsunami, dan kon meutuléh lam masa prang Beulanda ataupun sigohlom prang Beulanda. Jauh sebelum Beulanda, kaphé blah déh laôt, ilingkeue laôt imeuhabéh, item preh maté bak teungoh laôt, ijak keunoe u Aceh peubuet jih. Ineuk jak lheueh agama ku, kon ineuk cok harta ureueng Aceh keuh. Meunyoe teukeudi kaphé nyang na blah déh laôt Beulanda, Jeupang, Portugis, meunan cit kaphé-kaphé laén nyang ijak keunoe u Aceh reuncana ineuk kuet harta ureueng Aceh, sama deungon ka abéh lah. 300 thon leubeh teujadi prang di Aceh. Meunyoe biet ineuk cok, peue nyang na Teungku ka koma hai. Tapi hana. Icok nyan nyang ireumpok-reumpok sagai. Nyang hana ireumpok dah hana icok. Meunyoe teukeudi kaphé nyan itamong keunoe u Aceh, reuncana ineuk cok harta ureueng Aceh, ineuk jak cok méuh di Aceh, keupeue jak poh ureueng? Dan nèk geutanyoe jameun geumuprang pih kan gara-gara geujak peutheun méuh i gumpang kok. Nèk na pike droeneuh gara-gara na méuh i gumpang. Gara-gara gak peutheun mon minyeuk, gara-gara gak peutheun nyoe, gak peutheun jih kon. Kaphé ijak keunoe u Aceh, ineuk jak reuloh agama sagai. Karena sakét that até di, watèe dideungoe lé jih, di Meukah dasar agama, di Aceh iduek seuramoe. Geukheun lé ureueng Aceh, Aceh seuramoe Meukah. Pakon Aceh nan seuramoe Meukah? Bèk tapike lé geutanyoe nyan pura-pura nan nyan. Kon nan asal-asalan nyan. Memang lagèe nyan keujadian. Meukah lagèe rumoh Aceh, seuramoe rumoh, nyoe pat i nanggroe geutanyoe iduek. Rumoh Aceh idéh di Arab, seuramoe jih nyoe pat i Aceh. Kiban cara ék meuikat Aceh nyoe seuramoe Meukah, peue treuk alasan geujak boh. Meunoe ku tapeugah ata singkat, ata cék mantong saboh, bèk tapeugah bandum tadi. Ureueng jameun nyang na di daerah nyoe, nyang na di Asia, dari India, bahkan nyang na di Asia, India nyan roh, awak Cina dan lain sebagainya, ureueng nyan geujak u haji Teungku dari Aceh. Deungoe beugöt nyang kupeugah seujarah, seujarah cék beu. Bèk hana mupat, bèk hana mupat indatu tanyoe, indatu gob, indatu tanyoe mumpua cap dah. Aduh, peugah-peugah nanggroe indatu sidroe teuntu. Peugah haba sigunca tabu, harta indatu tareumpok peugala. Bangai entang doh. Ui. Awak nyoe na minta péng. Ka jeuet jak. Ha, nyang na péng ka jeuet suet, bèk na piléh-piléh péng bicah. Ha, neuci jok tiga beuhi ureueng Islam malam nyoe jeuet. Ha, ka han ék ka seutôt nèk teuma dum seutôt siteungoh. Ha, ka hana neutiek teumpet-teumpet, bèk neuk piléh ôn 2000. Ya Allah, Teungku nyang piléh-piléh péng cék neupeugasien deungon beungoh. Ka jeuet nyang keu ayat, ka jeuet nyang keu hadis, kupeugah meudeh, meudeh kon meunoe pih kon, hana peunteng. Ha, ya Allah, Teungku nyang kriet-kriet nyan neupeumeuninggai pih jeuet, neupeugasien pih jeuet. Barangkaban jeuet. Nyang bèk, ya Allah, ureueng kriet-kriet nyan nak keubah trép-trép that lam donya, macet jalan-jalan, han jeuet tajak. Mumpua cap. Hana pat pakai ureueng kriet ku. Bèk lé tapeugah keu gob meukeudroe geuh hana faedah. Ha, ka jeuet jak. Ha, na péng malam nyoe. Ha, nyang jok-jok 2000 nyang kira yakin na péng laén pulang péng 2000. Ha, cok laén nyoe balum. Ka. Dari jameun nunggu, sigohlom Beulanda ijak u Aceh, Aceh memang ka menjadi pusat peradaban agama. Nyoe nyang peureulèe tateupeue. Dan nyang peureulèe geutanyoe garis bawahi, peunteng na dayah dalam gampông, peunteng geutanyoe ureueng masyarakat Islam, leubeh-leubeh ureueng meuiman, umat Nabi Muhammad, beutatem peutimang dayah, lheueh tapeugöt beutatem jak beuet, sampai jeuet teuh. Karena teudong Islam di Aceh sampai dengan malam nyoe, sampai ngon malam nyoe di Aceh mantong na acara lagèe nyoe. Na acara Maulid Nabi, na acara macam-macam nyang keujadian acara-acara inti. Ka lheueh geuatoe lé ureuëng jameun nyang jeulaih, agama nyang na di Aceh bék gadôh, geuikat agama nyoe deungon keuhidupan masyarakat. Na cara droe geuh ureuëng awai, leubeh-leubeh bak geutanyoe ureuëng Aceh. Pat nyang na ureuëng Aceh, nyan cit buleuen preh khanduri bandum. Ureuëng Aceh nyan pakon khanduri that di Aceh, kareuna kon ureuëng kriet. Meunyoe bak awak liet tapakat khanduri mulod, bid'ah jih peugah. Iban khanduri mulod kali nyoe bid'ah. Nyang kubé buet kan bid'ah, liet. Nyan meunyoe teukeudi tangieng awak peugah bid'ah, tabak-tabak ipuwoe. Wah, hantom taeu na ipoto lé ureuëng. Ipeuék bak Facebook. Gleh pingan. Bulukat lam ôn, lumang, pacok-pacok ipuwoe. Ha, nyang teupeugah dua bagai kupi bid'ah. Tapi meunyoe trok jih bak mulod, cupe-cupe ureuëng nyang silap gadôh, nyan nyang gadôh. Ya awak peugah bid'ah. Jameun geupeuudeb khanduri rata sagoe dan tieb buleuen na khanduri, menandakan ureuëng Aceh ureuëng murah até. Ureuëng memang geumita péng untuk beuramal. Kareuna göt that-that geuamai lé nèk tanyoe awai. Lagée contoh ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum 'an salatihim sahun." Sampai ngon habéh. Nyan tabaca ayat nyan kareuna nyan nyang biasa teubaca bak malam taraweh. Geuikat agama deungon keuhidupan. Han maju Islam. Islam han akan berkembang meunyoe geutanyoe dalam keuhidupan siuroe-uroe taciptakan duroe dalam asoe. Tanyoe tapeugah agama, tapakat peugöt meuseujid, tapakat peugöt meulasah. Meunyoe lawét nyoe tapakat peugöt meuseujid muda, nyang susah bak tapeutamong ureuëng lam seumeujid. Nyang weueh até teuh, lawét nyoe ampli-ampli seumeujid keudeh. Beudôh ureuëng geujak bloe, gohlom na lam seujarah nunggu, keucuali seulama modern-modern lawét nyoe, céléng meuseujid ka payah ikat bak tamèh. Lawét nyoe baru tangieng céléng seumeujid meuikat. Baroe jih hana gohlom na ureuëng jak ikat céléng. Nyang na geuikat ureuëng pungo, nyang na geuikat kubeue. Lumo, lumo-lumo juah nyan na geuikat. Lawét nyoe céléng seumeujid ubé nan ranté bak tamèh seumeujid. Boh gunci han sép saboh. Pakai CCTV lom. Nyan ban hayeue ka ureuëng Islam lawét nyoe. Watée tareumpok pancuri céléng seumeujid, tatanyong, "Keupeue kajak cue péng seumeujid?" "Ma kucue péng seumeujid, kucue péng awak kah." Pakon, meunyoe kucue péng awak kah, payah bayeue, meunyoe kucue péng seumeujid, hana payah. Ipike nyan lé ata ma iko bai. Brat nyan masalah. Teutapi nyang peureulée taneuk pareksa, soe nyang peureuté-peureuté nyang puplueng-puplueng céléng seumeujid nyoe? Aneuëk yatim nyang ka deuk-deuk droe. Nyan kah? Aneuëk mutui nyang lheueh meuninggai mai, ayah nyang hana lé geuwoe. Dudoe udeb jih meunan-meunan ju. Óh lheueh nyan lom, nyang keujadian nyang meumalukan lagée meunan ilakukan lé ureuëng gasien nyang hana lé keuhidupan meuuroe-uroe. Geubeudôh ka geujak cok ata nyan. Laén hana deuh sapeue. Lam Islam, nèk geutanyoe jameun geupeurunoe ureuëng, bék sampai keujadian lagée nyan. Nyang keujeuet tieb buleuen geupeugöt khanduri rakyat. Contoh, "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum," nyan peurintah Allah. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," nyan peurintah Allah. Óh lheueh nyan lom, dalam Al-Qur'an, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah," nyan peurintah Allah. "Ya Muhammad, qul li ibadiyal ladzina amanu aqimis shalah wa yunfiqu 'ala ma razaqnakum sirran wa 'alaniyah." Nyan peurintah Allah. Bék na pike droeneuh meuseudeukah meudeuh-deuh nyan hana pahala. Allah Taala yue. Watée geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, kapeugah that bak awak nyoe, nyang ka-ka meuiman keu lôn, meuiman ngon droe, ka meuiman keu Quran, nyang patéh-patéh kiamat. Nyang awaknyoe yö keu nuraka, peureulée keu syeuruga. Nyang awaknyan ipeugah akan dijunjung tinggi peurintah lôn uroe ngon malam. Peugah siat bak hamba lôn Muhammad. Peue lôn peugah bak, ya Allah? Nyang peurtama, peugah bak awaknyan bék tinggai-tinggai seumayang. Meunyoe beutôi jih hamba lôn, meunyoe beutôi jih mantong dimeuiman ngon lôn, dimeuiman deungon peuraturan lôn, dimeuiman deungon gata, iyue seumayang Muhammad. Gét, ya Allah. Nyang keujeuet taat treun ayat lam Quran. Siat meurumpok lam Quran kali meudaleh ngon seumayang, kali meudaleh ngon seumayang. Dan seuring that ata nyang geuseubut seumayang, ikeue nyan meuseubut jikeue. Aqimis shalah wa atiz zakah. Meuikat, Teungku. Agama deungon harta hana pat pisah. Nyang keujeuet meunyoe droe hana muphom, bék neujak peugah haba reuloh agama-agama buet droe. Asai ka neungieng ureuëng hue céléng ka peugét uduek ateueh gob. Na ureuëng nyang brok akai teuh meurumpok awak mita seudeukah tima-tima boh. Untuk ngak yö ureuëng mita seudeukah, cok céléng-céléng, péng-péng, péng cok keu jih, tima iboh. Mangkam peurampok. Tajak deuet ureuëng. Kan bék mangat, bék manja, beutôi. Tetapi mandum na dalam aturan Allah Taala. Ka. Neutanyong lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, neupeugah, neuyue bak Nabi Muhammad, "Muhammad, tapeugah bak awak nyoe nyang meuiman, yue seumayang." Pakon lé seumayang nyoe brat that geupeuingat lé Allah Taala? Pakon seumayang limong watée nyoe han jeuet meugeusé watée? Dan han jeuet na alasan keu hana seumayang, pakon? Karena, Teungku, nilai tanyoe hamba deuh bak seumayang tu. Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumayang, nyoe nyang peureulée taingat. Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarkus salah." Beda ureuëng kafé ngon ureuëng Islam bak seumbahyang limong watée. Nyan Nabi nyang peugah. Ureuëng Islam seumbahyang sabe item. Kafé hana payah seumayang. Na ureuëng gobnyan hana kafé, geupeukafé-kafé droe. Artinya geupeuhi droe ngon ureuëng kafé, nyan geutem seumayang. Oleh nyan Nabi neupeugah lom, "La sahma fil Islam liman la salata lah." Hana perlindungan, hana bahagian sapeue, hana kehormatan, hana kehidupan. Tidak ada kata-kata untuk menyelamatkan bagi beurangkasoe mantong ureuëng Islam nyang han geutem seumayang. La sahma fil Islam liman la salata lah. Hana geuyue jok sapeue, hana geuyue lindungi ureuëng nyang tinggai lam donya nyoe nyang geupeugah droe Islam tapi gobnyan hana geutem seumayang. Nyan Nabi nyang tahu. Nyang keujeuet geutanyoe bék tajak meudawa, watée masa bayeue-bayeue fitrah, watée geuboh fitrah di meulasah, geupeugét pengumuman lé ureuëng nyang na di meulasah, lé ureuëng nyang peutimang agama lam gampông, geupeugah, "Nyoe fitrah malam singoh tabagi droe-droe nyang kira-kira hana seumayang, bék jak pura-pura mé umpang keunoe meulasah." Nyan bék na peubeungéh droe, Teungku. Nabi nyang that. Neupeugah Nabi hana bahagian sapeue, leubeh-leubeh tajak cok jakeuet, jakeuet nyan hak Allah. Geuyue jok lé Allah Taala keu hamba nyang hana peubuet maksiet. Ureuëng hana seumayang nyan geulawan Allah uroe ngon malam. Trok bak tingkat, karena seumbahyang nyoe beutôi-beutôi peureulée dalam keuhidupan geutanyoe, geuyue peuna seumbahyang siuroe seumalam limong watée, pakon? Supaya ngat na hubungan pribadi geutanyoe deungon Allah. Beda ngon puasa, Teungku. Puasa sithon sigoe. Meunyoe peugah puasa, ureuëng Islam geutem puasa, awak Yahudi uroe Asyura juga puasa. Ya kah? Awak Nasrani, awaknyan juga ipuasa. Awak Yahudi tieb-tieb uroe 10 buleuen Muharram, mandum Yahudi puasa. Meunyoe Yahudi beutôi-beutôi Yahudi, uroe 10 Muharram, awaknyan seurentak itheun deuk, hana ipajoh makanan. Peue sabab? Disyukuri nikmat Allah. Karena nek jih jameun hana jadeh maté lam ie raya, hana jadeh maté dipoh lé Fir'aun, geupeuseulamat lé Allah. Teuplah laôt, geupeuplueng lé Nabi Musa lewat blah déh laôt, dudoe ipeucrok lé Fir'aun, Fir'aun maté di uroe 10 Muharram. Awak Yahudi seulamat. Sampai ngon uroe nyoe, Yahudi mantong teuingat di ateueh nikmat Allah. Nyan ban Teungku meunyoe peugah masalah puasa. Meunyoe peugah meuseudeukah, artinya cok péng jok keu gob, infak. Adak nyang kon ureueng Islam pih na geujok. Nyang hana bak gob seumbahyang limong watée. Makanya Nabi neukheun, lheueh geudeungoe Allah Taala peugah haba malam Isra dan Mi'raj, "Muhammad, nyoe malam nyoe lôn jok keu gata nyang hana lôn jok keupada ureueng laén, dan lôn bri keu umat gata nyang hana lôn jok keu umat laén. Kareuna umat gata nyang paleng gét nyang peureunah lôn peugét dalam donya, nyan kheueh golongan umat gata nyang paleng gét. Daripada seukian banyak manusia nyang lôn peuna dalam donya, umat gata nyang paleng gét." Nyan soe peugah? Allah. Pat geupeugah? Hai lam Quran. Kiban neupeugah lé Allah, "Kuntum khairun ummah. Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Nyan Allah Taala nyang peugah langsong. Sampai pajan awaknyan gét, ya Allah? Sampai pajan umat lôn nyan neukira nyang paleng gét? Sampai awaknyan gohlom dipiôh disampaikan amar ma'ruf nahi mungkar dan melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar, lahé amar ma'ruf nahi mungkar dalam udeb umat Nabi Muhammad, lam udeb tanyoe ureueng Islam, nyang udeb tanyoe ureueng meuiman, meunyoe geutanyoe mantong taseumayang. Lôn ulang sigoe treuk. Amar ma'ruf nahi mungkar, artinya tanyoe na dalam beutôi, hana rhot dalam salah, seulama geutanyoe mantong tatem jaga seumayang limong watée. Aneuk geutanyoe mantong item seumayang, keuluwarga tanyoe mantong item seumayang. Insya Allah, seulama seumbahyang limong watée na dalam keuhidupan geutanyoe, geutanyoe geupeuseulamat lé Allah. Soe peugah nyan? Allah nyang peugah. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ureueng droen ka ureueng jak beuet, boh. Droeneuh bang ka ureueng jak beuet, aneuk-aneuk muda ka ureueng jak ék beuet. Na tajak majlis taklim tanyoe. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Keupeue geuyue seumayang tanyoe lé Allah? Ngat jiôh tanyoe daripada buet salah. Ngat toe geutanyoe bak buet beutôi. Seumbahyang nyang geutanyoe peubuet siuroe simalam limong watée, nyan lagée peuraturan nyang na lam seumayang. Ubena doa nyang geuyue baca lam seumayang, paleng kureueng nyan doa nyan bék takeubah, ka han tatem tamah doa laén. Cuntoh, nyang tapeugah hubungan langsong tanyoe deungon Allah. Allah Taala na neuyue peurunoe seumbahyang keupada Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, bak Jibril. Na neuteupeue nyang geupeurunoe lé Jibril antara laén, walaupun na versi dalam kitab-kitab fiqah, na doa-doa model laén lagée bak doa iftitah. Na meupadum-padum boh cara baca doa nyang na dalam seumbahyang nyang geuboh nan mandum doa iftitah. Tapi dalam mayoritas bacaan ureuëng geutanyoe, nyan keuh lagée nyang biasa tanyoe baca. Meunyoe doa iftitah nyang Nabi baca na padum-padum macam. Meunyoe taneuk kalon na macam nyang laén, ci jak u dayah buka kitab na putan. Tapi ata nyan mandum beutôi. I Nabi mandum geubaca. Kareuna lé geutanyoe le that alasan sajan teuk. Hana meureumpok baca, aku ka buka. Até gohlom tajak beuet doa iftitah na tabaca, até ka lheueh tajak beuet ban tateupeue sunat, maté ma dah tabaca lé. Cukup bereh cara tanyoe jak beuet. Maken tajak beuet, maken paléh teuh. Peugah drah na geu-geu akai teuh. Na goh sigam jih, na goh seumayang sabe-sabe, tapi akai meulimpah brok goh. Na cupo jih sabe geujak bak jamaah, tapi nyang meuupan nyan, nyang hana paih ulée, geubek ilée tapeugah gob, teungku-teungku imum dan imum nyan geuupan. Nyan na goh gak seumayang sabe putra salah geuh nyan, cit tanyong bak geuh nyan putra salah geuh lam seumayang. Kadang sapeue hana geubaca lé, kadang nyang geubaca nyan lé geuh nyan hana gét beutôi, adakala cit salah. Na geuteupeue nyang geubaca nyan, lagée cuntoh. Tanyoe ka na tabaca, bak Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kok bahaya teungku pengakuan geutanyoe. Nyan keuh nyan nyang geupeugah hubungan pribadi tanyoe deungon Allah. Hubungan manusia deungon Allah lam seumayang. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyang kana doa nyan paneuk, tapi makna biet-biet. Wajjahtu wajhiya. Bacut. Peue makna? Aku persembahkan jiwa dan ragaku. Wajjahtu wajhiya. Aku menyembah dirimu, wahai Allah. Lôn pujoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Wajjahtu wajhiya, lahé batén. Aku serahkan semuanya. Aku hadapkan jiwaku kepadamu, ya Allah. Nyawöng lôn, tuboh lôn, peue nyang na bak lôn kujok keu Droeneuh, ya Allah. Wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepada Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Siapa yang memerintahkan kamu? Hanifa, hana soe peurintah bak lôn. Tapi nyoe pilihan droe lôn hanifa. Kon dipaksa lé po nyoe, kon dipaksa lé po jéh. Hanifa, karena aku ikhlas lillah. Lôn nyoe hamba Allah, kupujoe droe kui lôn keu Allah. Geutanyong keu soe yue jok kah, soe yue pujoe kah bak Allah Taala? Pakon kah ka pujoe droe keu Allah? Soe yue bak kah, soe ancam kah? Hana soe ancam. Iya keu Malik Maut, hana urusan lôn ngon Malik Maut. Sama lôn ngon gobnyan, gobnyan makhluk, lôn makhluk. Oi, kon iya keu Mungkar Nangkir? Kon. Kon iya keu Malik Rabaniyah? Kon. Kon peureulèe keu syeuruga kah? Kon. Putra cit hanifa. Karena aku adalah hamba Allah, wajar lôn bersembah kepada Allah. Nyan droe teupeugah. Allah Taala geudeungoe nyang geutanyoe peugah nyan, malaikat geucatat nyang tanyoe peugah. Nyan lam seumayang tu. Meunyoe ureueng hana lé geuseumayang, pajan geupeugah ata nyan? Meunyoe aneuk tanyoe hana seumayang, meulintèe tanyoe hana seumayang, bahkan Nabi Muhammad geupeugah bak Abu Hurairah, tiep uroe meureumpok ngon Abu Hurairah, tiep uroe geupeugah lé Rasulullah. Nan teupeue geupeugah bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, nah lôn ya Rasulullah, mur ahlaka bishalah." Tapeurintah aneuk cucoe gata, tapeurintah keuluwarga gata beuitem seumayang beuh. Peue neupike lé ureueng droe, tapike lé geutanyoe, aneuk Abu Hurairah nyan hana seumayang. Keuluwarga Abu Hurairah kon ureueng seumayang. Nyan ureueng seumayang nyan. Kon ureueng beuo seumayang Abu Hurairah. Hana uroe nyang hana geujamaah, aneuk-aneuk peurumoh geugeumé. Man pakon Nabi geupeugah, geuyue peurintah, geupeurintahkan bak keuluwarga gobnyan geuyue seumayang aneuk geuh. Peue beuo that seumayang aneuk Abu Hurairah? Kon, karena amar ma'ruf nahi mungkar. Nang keujeuet watèe na ureueng jitanyong bak geutanyoe, ka lheueh ka seumayang, ka pike kah tok Islam. Nyan jawaban, peue budok pakai ureueng. Tamai hadih idhot geutanyoe. Na lakoe tanyong lé peurumoh. Pane woe ayah, lôn woe inan. Ka lheueh seumayang, ka pike kah lôn ka peuhé. Ka geupeutengleng droe lakoe bangai. Kan talakèe terima kasih keu peurumoh geutanyoe. Alhamdulillah mai, ka lheueh. Lôn seumayang inan sah beuna. Ka lheueh lôn seumayang idéh beuna. Aneuk geutanyoe iwoe. Nyang pane kawoe lôn woe pulan, ka lheueh ka seumayang. Ibeudôh jih seuôt. Peue lôn tanyong ata that, peue neupike lôn ureueng pungo? Nyan aneuk nyan nyoe ka pungo. Intan-intan pungo, iseuôt mai. Bèk ka pungo-pungo droe keu gam. Geunoh keu lé ureueng gampông. Nyang han tajeuet tanyong, tanyong bak meulintèe teuh. Malèe. Sabab gagah that lakoe aneuk teuh. Lakoe pungo. Suboh dan Jumaat han di gampông nyan. Teupon meulintèe, meulintèe hana urusan ngon lôn. Han tajeuet tanyong nyan. Nyang meuhati iwoe meulintèe, gai tamong teuntra thôn 90 uroe sa. Asai ka iwoe meulintèe beudôh plueng teuh ma ngon yah keudéh bak debu, bèk karu-karu. Ka iwoe. Dan geutanyoe linto barô ka muphom pakon miyah tuan geutanyoe, mah tuan geutanyoe, ya geutanyoe, peue hantu nyan. Sehingga geuplueng. Nyoe. Teugeungieng geutanyoe geuingieng mao. Han tajeuet tanyong geutanyoe, padahai nyan keuluwarga teuh. Iji éh lam rumoh tanyoe, lam asoe rumoh nyan tanyoe tanggong jaweueb. Payah jak tanyong lé geutanyoe bak meulintèe nyan. Ka hana tatanyong langsong, tatanyong bak aneuk teuh. Bak peurumoh hi, bak aneuk tanyoe. Pai seumayang lakoe keu bunoe beungoh. Hana su ié keu bak kulah. Peue ka itayamom. Peue sakét di sampéng hana deuh su ié bak kulah, peue ka ipakè tanoh lakoe kah lagèe nyan. Han tajeuet teumayang keu teupéh. Nyan ata salah. Meunyoe ureuëng hana geuseumayang, nyan putra nyang geupeubuet teungku hana nyaman geuh, hana gét, hana gét keuhidupan. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah bak awak nyoe, wa yunfiqu ala ma razaqnakum." Perintah mereka untuk bersedekah. Kiban cara kuyue meuseudeukah bak awak nyan, ya Allah? Neujaweueb lé Allah Taala, "Sirran wa alaniyah." Galak-galak awak nyan. Sirran, imeuseudeukah hana jiteupeue lé gob jeuet, wa alaniyah, imeuseudeukah ngon cara ipeugét pengumuman pih jeuet. Nyoe kon ka muphom teuh. Bèk eunteuk até na ureuëng ijok seudeukah lam kawan ramé ka tapeugah, "Pane nyang peue seudeukah, nyang seudeukah ria, seudeukah teukeubô nyan." Alah hai bangai hai, ka jak u jinie aku peucarông keuh. Kadang ilaweueng inoe han geujeuet peugah, bah kupeugah ilôn. Sirran wa alaniyah, meuseudeukah beurangkaban jeuet, nyang peunteng na meuseudeukah. Nyang salah hana meuseudeukah. Nyan nyang salah. Oi tanyoe beu-o jiteupeue gob, jak jok seucara hana jiteupeue. Na ureuëng, na watée teungku seudeukah nyan payah tapeuleumah. Meunyoe ureuëng ka diupat geutanyoe lam gampông, ka ikheun geutanyoe bansa kriet, bansa liet. Ka ipeugah lé ureuëng geutanyoe ureuëng hantom meuseudeukah, nyan payah peugét pengumuman di meulasah, soe-soe nyang peureulée seudeukah jak keunoe ngon kujok. Pakon? Untuk tali fitnah, untuk tali ureuëng meuupat. Na watée meuseudeukah nyan payah peuleumah. Tah seudeukah nyang payah peuleumah, antara laén jok jakeuet. Jok jakeuet seudeukah, seudeukah wajéb. Meunyoe jakeuet nyan hana jiteupeue lé ureuëng, meunyoe hana tapeuleumah, na jakeuet bak geutanyoe, nyan payah peuleumah. Walaupun jakeuet nyan jeuet tabagi seucara pribadi-pribadi hana jiteupeue lé ureuëng, tapi meunyoe ipike lé ureuëng tanyoe hana tabayeue-bayeue jakeuet, nyan ka geuyue cok jakeuet geuyue tumpok bak pintoe rot, soe nyang lewat geuyue jok. Nyan ria nyan. Sabab ka peuleumah-peuleumah bak gob. Kiban seucara tameuseudeukah, Teungku? Meunyoe han jeuet peuleumah bak gob, berarti nyoe ukeue nyoe, Teungku, seumayang han jeuet lé seumeujid, pakon peuleumah bak gob, ria. Oh, keunan jak, keunan seumayang. Sang-sang Meukah tok na seumayang. Rata-rata ureuëng tajak peugah ka seumayang. Soe tanyong na. Ureuëng seumayang jamaah lam meulasah, ureuëng seumayang jamaah lam seumeujid, até geukheun amin ubé-bé raya, nyan ria. Sang-sang meuji nyang jeuet keu Fatihah ubé raya, ikheun nyan ka ria awak nyan ka ipeuleumah bak gob. Kiban cit taseumayang di lampôh jeurat. Ngai kira burông teumandum. Nyan keuh jeuet ureuëng óh watée ka bangai ngeut keudroe. Peugah treuk gob salah tiep uroe. Sirran wa alaniyah. Neupeugah lé Allah, iyue meuseudeukah awak nyoe kiban nyang galak, ai Muhammad. Sirran jeuet, ijok seucara seumbunyi jeuet, wa alaniyah pih jeuet, ijok seucara teubuka pih jeuet. Kana ureuëng lagée nyang tem nyang teukeudi meunan bak geutanyoe jareueng takalon, Bu. Ha, tapi awai-awai na seudeukah model peudeuh-peudeuh, lagée seudeukah mé u meulasah, mé khanduri u meulasah. Di Aceh, Teungku, geucipta ata nyoe, ureuëng gampông, masyarakat Aceh beumeuikat deungon urusan agama. Leubeh-leubeh masalah hablum minan nas, saling berbagi kasih sayang antar sesama ureuëng Islam. Nyang ka jeuet geupeugah khanduri, tiep buleuen na khanduri wajéb di gampông. Lam gampông payah tapeugah khanduri wajéb na pengumuman di meulasah, walaupun seudeukah nyan sunat. Bak buleuen Muharram na bubur Asyura. Nyan bubur Asyura ka i meulasah geuwat bubur nyan. Meunyoe ureuëng jameun lagée geuwat ganji, beudôh ureuëng gampông geuputôbiet, aneuk kacang geuputôbiet, breueh putôbiet, nyoe putôbiet jih. Ureuëng nyang kaya-kaya nyang geuwat juga bubur nyan di rumoh geujak bagi rata sagoe, nyang geukheun bubur Asyura. Nyan bubur Asyura nyan memang mensyukuri nikmat. Nyang tujuan meuseudeukah. Mangat bék bosan ureuëng geupeugét le modern. Buleuen Muharram peugét bubur Asyura. Nyang jeulaih nyan khanduri masyarakat keupada ureuëng gampông, ureuëng jih geumeuseudeukah keu ureuëng jih, ureuëng jih geumeuseudeukah keu ureuëng jih. Nyan syariat Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan bak buleuen Safar na khanduri Rabu Abéh. Geuboh nan khanduri Rabu Abéh. Teumpat jih beupindah, na nyang geuduek i meulasah, na nyang i meuseujid. Nyang ladôm nyang toe binéh pasi geujak u pasi. Putôbiet aneuk-aneuk miet u pasi. Kon jak manoe, Teungku, jak baca doa ramé-ramé. Peugét khanduri, sie kubeue-kubeue. Geumeuripée-ripée péng ureuëng gampông. Lheueh peugét khanduri ramé-ramé bak binéh pasi, Lheueh pajoh khanduri bacut sapo, meunyoe na manoe, manoe, meunyoe hana manoe, beudôh jak woe. Nyang jelas na khanduri rakyat. Meunyoe lam buleuen Molot, 4 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhé, Jumadil Awal, Jumadil Akhé. Man peuet nyan buleuen Maulid geupeugah di Aceh. Óh lheueh nyan na khanduri Rajab. Meunyoe daerah droeneuh Pidie kan khanduri apam kah? Rata rumoh tot apam, mai rumpok klo tempat baju apam. Nyang ladôm si awak hana teungoh peugöt meukai lawok-lawok aju. Patah igoe-igoe tempat takam. Apam kaum milenial. I-download apam. Menurut nyan, lam buleuen Syakban, kana khanduri puna ni, buruat. Khanduri nisfu Syakban. Lam buleuen Ramadhan khanduri sabe-sabe. Nyan anjuran dalam agama tanyoe. Muphom ata nyan kareuna na dayah nyoe nyang taneuk peugah. Rata sagoe geupeugah ata nyan. Di Aceh Islam kon baroe na Islam di Aceh. Syariat Islam di Aceh ka lheueh pernah teutap. Lam prang Teungku gadôh kareuna ka meutuka-tuka ureuëng. Nyang keujeuet nanggroe watée ka prang nyan peue nyang na gadôh. Gadôh agama, gadôh adat, gadôh budaya, gadôh peue nyang na. Oleh kareuna nyan Teungku Chik di Tiro jameun geukheun. Putra neukheun lé Teungku Chik di Tiro. Hai aneuëk meutuwah, bansa Aceh, bansa mulia. Meunyoe patah lôn meulasah ka ikat ngon awé lilin, ata nyang kana beugöt ka papa, meulimpah susah bak ka mita laén. Nyan haba Teungku Chik di Tiro jameun watée gobnyan keuneuk syahid. Lheueh keunong racôn, beungoh ulak darah, ijok lé Beulanda bak manusia nyang tem khianat keu ulama, nyang tem khianat keu bansa, soe nyang ipoh? Ulama sasaran. Nyan keuh nyan tujuan Beulanda jak keunoe. Jepang leubeh parah lom. Beulanda hana itot seumeujid, tapi Jepang seumeujid-seumeujid itot. Kareuna Jepang nyan awak Nasrani jih nyan. Jepang nyan awak seumah mata uroe. Leubeh parah jih lom. Di Aceh na Islam bak thon 2 abad keudua Hijriah. 200 thon. Nyoe uroe nyoe padum ka thon Hijriah? 1445 Hijriah. Bak thon 200 Hijriah, di Aceh kon na Islam. Kana seumeujid ka teudong Jumaat. 1245 thon nyang ka u likot. Gohlom trok Beulanda. Merdeka baru 77 thon, Bu. Gohlom trok meu-80 thon pi Beulanda iwoe. Jepang woe gohlom trok 80 thon. Tapi di Aceh ka meuribée thon nyang ka u likot. Ureuëng Aceh ka geuseumayang Jumaat. Beulanda baroe trok. Ban mantong. Meunyoe di Aceh kana seumeujid bak thon 200 Hijriah, berarti tamong Islam u Aceh i likot nyan lah. Bak thon-thon 100 Hijriah sekian, di Aceh ureuëng ka geuseumahyang limong watée, ka geuseumeubeuet, kana dayah. Dudoe Teungku barô na nyoe barô na jih, ibeudôh Beulanda jak pakat peugöt sikula. Awai hana rumoh sikula inoe i Aceh. Ureuëng geupeurunoe mandum lam dayah, meurunoe baca tuléh lam dayah. Ureuëng Aceh jeuet geuteumuléh bandum, man kon bahasa Laten, geuteumuléh ngon bahasa Jawa. I awak lawét nyoe peugah pakat peugöt nanggroe. Tajok kitab Jawa teubaca hana iteu'oh, peue peugöt nanggroe tham. Maka ka peugah laju sang-sang kah nyang na tu'oh. Ini Ibu Budi hanjeuet tuléh. Idroe ku na cit trok kubaca ini Bapak Budi. Trok bak adik Budi kubaca teuma. Kerbau Pak Madi, baru hana kujai kula lé. Sabab ilong hana kuturi Pak Madi, nyang kuturi Abu Syik lông nyang peurasa kubeue. Pakon na tibak buku nyan ituléh, ku ini kerbau Pak Madi, hantom ituléh kerbau Abu Syik lông tiga. Hana kujai lé, berarti jak kuturi kubeue gob balu yu, cuma cualah bak lông kupeue ku. Meunan lah kira-kira awai bahasa Jawa mandum. Bahasa Aceh nyang keupeujawa. Nyan bak rumoh-rumoh ureuëng Aceh jameun, bak rumoh Aceh, bak luwa rumoh rata-rata meutuléh tulisan Jawa. Jeuet keu teumuléh ureuëng awai nyoe. Watée masa sikula SR mantong na bahasa Jawoe. Oleh karena nyan, tanyoe ureuëng Aceh nyoe bék jeuet keu manusia rangoe, Teungku meutuah. Adé-adé lôn nyang muda-muda, adé-adé lôn remaja-remaja, beudôh adoe meutuah, bék peulalée droe uroe nyoe rata sagoe. Adak beurangkaban batat geutanyoe tajak beuet paleng kureueng 3 minggu beuna. Mak dan ayah beuneutem jak beuet, adak geutanyoe ureuëng ka tuha-tuha. Tanyoe nyang agam-agam 3 minggu sigoe malam Jumat. Paleng kureueng malam Jumat ka hana neujak u seumeujid, neujak u dayah pih jeuet. Nyoe reutak-reutak umu geutanyoe ka payah tapeutoe droe teukeulayi ngon dalail khairat. Karena meunyoe dit tameuseulaweuet brok akai geutanyoe dalam donya nyoe, han beureukat udeb teuk. Dayah adalah tempat nyang geucipta lé nèk tawai. Pakon geucipta dayah dalam kehidupan masyarakat? Supaya ngat seulamat akidah aneuk cucoe watée udeb dalam donya nyoe. Jameun baroe jih, bak masa awai-awai óh watée gohlom trok Nabi Muhammad, kan na meutuléh seujarah dalam surat Al-Kahfi, na tujoh droe manusia pilihan Allah, aneuk ureuëng kaya, aneuk perdana menteri, geuteubiet teungoh malam dalam rumoh, geujak lam uteuen, geujak plueng, geujak éh lam guha. Tujoh droe ureuëng nyang geuistilahkan deungon aulia tujoh. Pakon geuplueng ureuëng nyan dari gampông, geuteubiet lam rumoh, geujak éh lam uteuen. Trok bak teungoh uteuen barô meurumpok. Padahai kon syara geuh ureuëng nyan, ureuëng sidroe-droe sapat. Geumeusapat dalam uteuen nyan, dudoe barô geucok keusimpulan. Hana peugah-peugah haba, geupike musoh. Trok dalam guha barô mupeue, sama-sama plueng daripada peurintah Raja Dikianus nyang ipeurintahkan masyarakat yue seumah mata uroe. Gét nyan ureuëng geupeuseulamat lé Allah, supaya ngat tateupeue, seulama mantong na agama, mantong na Allah, Islam nyoe han akan gadôh. Keubeunaran teutap akan seulamat, walaupun deungon cara apapun. Cara paleng mudah peuseulamat agama nyan keuh ngon ileumé pesantren, ngon na dayah. Meunyoe pat-pat laén, aku hana teurimong peugah bilé. Nyang na dayah lawét nyoe, ya Aceh ngon di Indonesia sagai. Meunyoe tajak u nanggroe luwa, bék tapeugah jiôh that, meu'èt Malaya, Teungku, hana dayah meulagée-lagée modern nyoe. Tajak u Malaya meusagai. Na ci jak u Malaya, nyoe na ureuëng tanyoe nyang ka jak-jak u Malaya. Pat na i Malaya nyang dayah lagée dayah Mudi, lagée dayah Kuta Krueng, lagée dayah Labuhan Haji pat? Hana. Baroe jih na. Masa-masa jameun na, nyang tukang peudong dayah i Malaya pih kon awak Malaya, ureuëng Aceh. Teungku Chik Muhammad Irsyad, ureuëng Kuman Tanjong geuh nyan. Lheueh geujak beuet i Arab, ka malem geuh geuwoe gampông. Watée gobnyan jak beuet gohlom prang, óh watée gobnyan geuwoe dari Meukah, ka trok Beulanda. Keucewa até hanjeuet geuseumeubeuet, geubeudôh geuhijrah keulayi. Geuhijrah keulayi, ho Malaya, u gampông Kedah, daerah Kedah, propinsi Kedah, keurajaan Kedah, inan geudong daerah gampông nyan, daerah nyan na gampông Aceh saboh, inan geupeudong dayah. 12 hektar tanoh pesantren nyang ijok lé raja keu ureuëng Aceh yue peudong dayah. Meuribée droe ureuëng jak beuet, Teungku. Nèk tanyoe baroe jih geupeumeugah asoe nanggroe, geupeumeugah nanggroe geuh ngon geuseumeubeuet, kon geumita peukéng. Beda ngon geutanyoe uroe nyoe. Tanyoe watée na dayah uroe nyoe ka tapeugah nyoe, tapeugah jih. Nyang jeuet keu masalah lom, nyang tukang peugah nyan ureuëng-ureuëng, geutanyoe pih pakon ilée sampai han mé tangieng pesantren nyoe. Peue tra Iblih nyang ka itamong dalam até geutanyoe, sehingga uroe nyoe geutanyoe tapeusalah agama Allah. Masalah-salah ureuëng peuteupat secara pribadi nyang bék geutanyoe takeucam ileumé agama. Aceh Seuramoe Meukah, kon baroe Aceh nyoe Seuramoe Meukah beuh, Beulanda ijak ineuk jak lheueh hubungan Aceh deungon Meukah. Karena iteupeue lé Beulanda, ureuëng geujak u haji gara-gara na Aceh. I Aceh geuseumeubeuet ilée. Beudôh ureuëng geutamong keunoe u Aceh, lheueh geubeuet manasik haji inoe i Aceh, ka malem ka geutamong peubuet haji, barô ék kapai beudôh jak keudeh. Sampai na judul i Aceh, Peulabuhan Haji. Ya, i Aceh Selatan Labuhan Haji. Nyan até dudoe, nyan labuhan-peulabuhan nyan, nyan inan kapai beudôh beurangkat keudeh u Arab. Baroe jih. Sigohlom Labuhan Haji, Sabang. Nyan Pulo Rubiah, Pulo Rubiah nyan. Kan na tajak u Sabang. Pulo Rubiah. Inyan inan nangku nyan teumpat manasik haji jeuet. I Pulo Rubiah nyan teumpat ureuëng geukarantina haji. Ureuëng neuk jak u haji inan piôh, inan geupeubeuet mandum lé ureuëng malém, lé aulia Allah Taala nyang na inan sabab. Bak teungoh laôt keunan geupiôh, jak rata sagoe keunan bak teungoh laôt nyan piôh. Lheueh meurunoe cara haji, lheueh meurunoe huköm haji, lheueh meurunoe cara peubuet haji, geubeudôh ureuëng nyan barô geujak u haji. Woe haji piôh lam inan. Nyan keuh jeuet Aceh geukheun seuramoe Meukah. Ureuëng jak u Meukah dari Aceh, woe dari Meukah, u Aceh lom, barô woe u nanggroe droe. Kiban han hebat ureuëng awai. Beudôh tanyoe uroe nyoe peugah nyoe peugah jih. Jak peugah pakat syariat, hana pakat beuet ureuëng, nyan lôn han kupatéh. Ka tapeubeuet ureuëng han item meusyariat, peue lom hana beuet. Lam dayah wajéb seumayang jamaah. Na aneuk miet suboh tapeugoe, ka lam meusalai tamong, lam WC ai. Nyan rata dayah saban. Tapeugoe lam bilék, ka lam musala itamong, u lampôh jeurat jak duek. Sabab iteupeue ari han ijak-jak u lampôh jeurat. Ijih hana yo i keu burông, droe i burông. Iéh droe na. Lam lampôh jeurat iduek na. Ka iteubiet goe lam musala, baru iteubiet ndre. Ka trok lam dayah, gohlom asé taubah. Hana mangat teungku ubah ureuëng. Peugöt dayah mangat, nyang hék bak tapeugöt ureuëng beunyoe ureuëng. Peugöt dayah han sép péng tamutang, han sép tanoh tabloe. Tabloe lom, han sép péng tamutang, han sép tanoh tambak tatamah lom, han sép moto droe tatamah moto gob. Tapi bak tatamah-tamah pikeran ureuëng han sép-sép, rab habéh pikeran-pikeran droe teuh. Tapeugah haba ngon ureuëng beungoh tapeugah poh 4 seupôt ka ibalek lom. Nyan keuh jeuet meunyoe hana tateu'oh tangani seutreh teuh. Meusoe-soe jih hase pimpin dayah. Meunyoe pimpinan dayah han ék geusaba, han sép akai, han sép ileumé, nyang kupeugah meuninggai. Paké ngon aneuk miet, paké ngon po nyoe, paké ngon po jih. Nyan keuh jeuet han mangat bak peuudeb dayah nyan. Nyan bak tameusaba-saba, bak tabaca pikeran aneuk miet, lheueh tabaca pikeran aneuk miet, payah tabaca pikeran ma ilom, payah tabaca pikeran yah. Ha, phon geujak jok aneuk, dudoe ka payah tahôi ma, payah tahôi yah, pakon ima ngon yah rupanya hai gak beuet jameun. Pakon payah tahôi, ka payah tasidang gét, payah tasidang gét nyan. Barô malém aneuk geutanyoe, itanyoe bèk le that tapeugah peraturan ateueh peraturan gob. Meunyoe ka memang cocok bak dayah nyan, jak jok. Meunyoe hana cocok, peubuet keudroe ngon santeun bangai mandum. Nyoe droe teuh tateu'oh peubuet, teuh tayue peubuet bak gob, neupike nyan bèrèh-bèrèh that aneuk droeneuh. I rumoh nyoe bèrèh, trok u dayah masalah. Nyang deu'oh turi, nyang turi aneuk droeneuh trok u dayah, kon droeneuh. Gurèe dayah, nyan deu'oh. Nyan ka jeuet ka? Nyoe lakèe meu'ah peungalaman bacut-bacut teupeu. Tanyoe na tajak u dayah tajak teupeu. Itanyoe meulimpah beu-o teuh, meunyoe ma geutanyoe watèe geusaweue tanyoe u dayah geulakèe meurumpok ngon gurèe. Dan di aneuk murid, watèe trok ma u dayah, geutanyong, "I kah nyak teuh gurèe keuh?" "Hana gurèe lôn mak, ka geuwoe gampông meuninggai ma keuh baroe." Peue budok akai. Gara-gara ma jih geulakèe meurumpok ngon gurèe, ijeuet peungeut ma, ma gurèe ka maté. Nan tukon pakon, iya, iya aneuk miet, meunyoe tanyoe tèk meurumpok ngon gurèe, iya, kôb teuhah akai. Nyan ka jeuet meunyoe peureulèe beumalém aneuk, bèk neumeurumpok ngon jih. Ngon gurèe neumeurumpok. Nyang paléng peureulèe, nyang paléng peunteng peureulèe meurumpok ngon gurèe lokal. Ka peurumpok lôn sang gurèe kah, meunyoe hana meurumpok hana kuwoe. Hana gobnyan sakét geuh, adak sakét pih kupreh bak bilék geuh. Meunyoe hana ka peugah, meunyoe ka peugah hana nyoe minuk kujak bak pimpinan dayah nyan. Nyan meunyoe ka lagèe nyan tapeugah nyan aneuk miet kam pikeran nyan. Ilôn lôn kalon ata nyan, rupanya nyoe, até lôn woe u Rohul Mudi nyan, lôn peudong Rohul Mudi nyoe lagèe meunan. Lôn peugöt teuh peuraturan, lôn peuwajéb ma ngon yah, tiep-tiep jak saweue aneuk u dayah, meunyoe hana meurumpok ngon gurèe aneuk geuh barangkali bèk ilèe geuwoe. Na gurèe lhèe droe, sidroe payah geumeureumpok, meunyoe hana bèk ilèe neuwoe. Meunyoe teukiri kira-kira han sép watèe ka neumeurumpok ngon gurèe jih, bèk ilèe neujak. Pakon, neujak tanyong informasi aneuk droen bèk bak lôn, kon lôn seumeubeuet aneuk droen. Soe sit nyang seumeubeuet aneuk droen? Gurèe ai. Lôn hana meurumpok ngon aneuk droen. Siuroe simalam hana meurumpok ngon aneuk droen sigoe. Glah aneuk droen kon lôn seumeubeuet. Nyang leubeh turi aneuk droen kon lôn. Soe sit? Gurèe jih. Nyan ka jeuet ilôn meunyoe teukeudi aneuk miet dayah Rohul Mudi geutelepon lé ma lé yah jak telepon lôn, kiban keuadaan aneuk lôn. Nyan ngat bagah kujaweueb, ngat bagah seuleusai ju. Hom lheueh na mantong, lheueh hana lé, lheueh ka meuninggai, lheueh ka iwoe gampông. Nyoe soe keunoe? Hai nyoe lôn. Kan droeneuh Abiya Jeunieb, nyoe. Man pakon meunan neujaweueb? Hana muphom lôn. Pajan aneuk droeneuh ka, pajan droeneuh ka neujok aneuk neuh bak dayah lôn? Hai uroe nyan kuajok, na meureumpok ngon lôn. Hai teukuajok uroe nyan hana meureumpok, hana droeneuh dayah. Makiban seucara gata nyoe lôn meukeuduri dah. Nyan salah alamat. Kon sombong, memang hana taturi. Iya aneuk geuh nyan hana meuturi nyang geutanyoe. Lheueh tameureumpok ngon gurée aneuk, meunyo na gurée pimpinan dayah, meunyo na pimpinan dayah tameureumpok siat. Nyan adab. Ha. Nyang keujeuet bék bagah-bagah that, tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih, tapeudaleh ureuëng nyoe, tapeudaleh ureuëng jih. Nyoe han berhasil aneuk geutanyoe. Semoga mak dan ayah paham dan murid-murid nyang teungoh beuet semoga beuistiqamah, gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet semoga beuék neusaba di ateueh putra mantong cobaan nyang geubri lé Allah bak tapeutimang umat Nabi Muhammad. Nyang bék yö geutanyoe meunyo tajok aneuk u dayah nyan ka bangai, ka pulan, ka pulin, han. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Beurangkasoe mantong nyang teubiet di rumoh beudôh jak beuet nyan sama lagée ureuëng nyang muprang, Nabi peugah. "Wa iza mata, mata syahida." Maté dalam prang geubri pahala syahid. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Tawoe u gampông, hana meureumpok, hana meuninggai dalam peperangan. Tareumpok woe u gampông deungon izin gurée. Geuyue seumeubeuet tanyoe idéh gampông lé gurée. Nyan Nabi nyang peugah. Ada bi ajran azima wal ghanimata. Ureuëng woe dalam dayah, ureuëng woe dari dayah, meunyoe geuwoe deungon izin gurée, geuwoe untuk geujak sambong iéleumé gurée u gampông geuh. Lagée gurée geupeubeuet gobnyan meunan geupeubuet ureuëng laén. Nabi geumeujanji, ureuëng seumeubeuet han geupeupapa lé Allah. Pasti na keumudahan-keumudahan, lagée ureuëng woe prang meureumpok harta ghanimah, ureuëng woe jak beuet juga na meureumpok ghanimah dari Allah. Artinya, lagée Nabi peugah dalam hadis, berdasarkan berita yang na dalam Al-Quran ayat Allah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyang takwa keu Allah, pasti geupeumudah urusan dalam donya, rezeki akan geupeumudah lé Allah. Nabi neupeugah, soe ureuëng takwa nyan geutanyong lé sahabat, "Kiban cara ngat jeuet keu ureuëng takwa?" Nabi geujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Meunyoe peureulée ngat jeuet gata keu ureuëng takwa, beuseutia gata deungon iéleumé agama. Tafaqahu fi dinillah. Beurangkasoe mantong nyang geumeuseuleurah, han geuwoe u gampông, geumeumaté-maté, nyang peunteng beujeuet di gobnyan geujak beuet. Han tem jeuet geupaksa sampoe jeuet. Man tafaqahu fi dinillah. Beurangkasoe mantong nyang tem paksa droe untuk teutap jak meurunoe iéleumé Allah, Allah neumeujanji, Nabi peugah, "Kafallahu ma ahammahu." Susah geutanyoe geupinah lé Allah, geucabot lé Allah. Nyang keujeuet jareueng teungku ureuëng dalam dayah susah. Man na goe mawe-mawe awak duek lam dayah, susah goe ureuëng duek lam dayah. Nyan susah nyan kareuna Iblih gohlom gadôh bak geutanyoe. Meunyoe pribadi lôn, na ureuëng geutanyong, "Kiban cara biya aneuk lôn beuitem jak lom u dayah? Kiban cara adoe lôn beuitem jak u dayah?" Ipeugah jih hai idong lé susah hai. Neupeugah bak jih, jih na ma na yah? Na. Meunyoe na ma dan yah, hai aneuk meutuwah nyang teungoh jak beuet, beukatem jak beuet, bah susah hai keudeh siat. Susah geutanyoe siat dalam dayah. Asai seunang ma ngon yah, hana peue-peue aneuk meutuwah. Susah lam dayah biasa nyatanya. Kiban han susah, kareuna geutanyoe ka tapeubuet-buet, nyang buet nyan hana digalak lé Iblih. Iblih meunyoe ineuk reuloh ureuëng, cara jih ipeuteubiet dalam dayah, ipeujiôh ureuëng bak iéleumé agama. Meunyoe tanyoe ka tatem cok keusimpulan hana tajak beuet lé, nyan Iblih ka meunang. Bék rôh tanyoe ureuëng peumeunang Iblih. Awwalu ma yatalbisul iblis ala ibni Adam, yasudduna anil ilmi. Meunyoe Iblih ineuk panco aneuk Adam, cara Iblih untuk direuloh aneuk Adam inong dan agam, ipeujiôh ngon iéleumé agama. Nyang keujeuet, aneuk miet untuk ijak beuet, susah that untuk trok lam dayah. Ka item jak aneuk, ka han geujeuet bak ayah. Jeuet bak ma, han jeuet bak ayah, jeuet bak ayah, han jeuet bak ma. Dudoe ka jeuet bak ma, ka jeuet bak ayah, ka han item lé jak aneuk. Item jak aneuk, geutem jak intat lé ma, geutem jak intat lé yah, ka han jeuet bak aneuk. Na saja masalah, nyang jak beuet bék jadeh. Ladôm ureuëng jak jok aneuk geutamat SD, ka pakat ma ngon yah jak jok aneuk keudeh tamat SD, jak jok dayah ju keudeh. Jak lakée di mané, ka beungéh né. Ho ka aneuk mé, aneuk manyak mirah. Bukan jak jok dayah nyan. Ka idong magun. Idong sama kha. Nyan meunyoe pimpinan kajak jok sama lagèe kajak beuh. Meunyoe han ék lé kapeutimang cucoe lôn puwoe keunoe rumoh, bah kubi bu keudroe ku. Nyan bèk neudeungoe ya hai. Kiban cit, cok nek nyan ikat ateueh becak, mat gobnyan-gobnyan mé u dayah. Ontak ngon tuha mantong kupeujawai-jawai droe. Woe pungo ontak ngon tuha. Nyoe hai, sakét até teuh. Lagèe jak deuet gob ikan nyan. Meunyoe han ék lé kabi bu cucoe lôn, bah kubi bu keudroe ku, tagun keudroe ku. Meunyoe kah han ék kamagun, kawoe kah-kah keunoe. Nyan ka brat pungo maksud nyan. Ha, bèk neujak peuseutôt gobnyan. Cok aneuk mé u dayah. Meunyoe bit geumpép-pép, icok gobnyan pasoe lam pang kubah u dayah keudeh. Nyan geubeuet sigoe ngon cucoe, cara ngon cucoe. Pokok jih han jadèk. Dudoe jeuet bak nek, jeuet bak ma, jeuet bak ayah, ka jeuet bak aduen, ka han ék idong aneuk. Ka ibeudôh jih, ka iplueng keunoe, ka iplueng keudeh, ka igeureutak po nyoe, igeureutak po jih. Ibeudôh jih, ka hana ilakèe idin, ka iplueng lam dayah. Cukup payah Teungku untuk seulamat geutanyoe dalam dayah. Maka peureulèe dukungan semua pihak. I Nabi neupeugah, meunyoe peureulèe geutanyoe beugeubantu lé Allah, meunyoe peureulèe ngat jeuet keu ureueng takwa, beutatem jak beuet uroe dan malam, beutatem jak pham ileumèe agama. Insya Allah, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Akan geupeumudah lé Allah segala urusan ureueng nyang tem peutimang ileumèe agama Allah. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Meunyoe peureulèe beuudép agama, maka beusabe-sabe geutanyoe tatem jak mita ileumèe Allah. Ileumèe nyoe, meunyoe ileumèe agama gadôh, agama juga akan tenggelam dalam kehidupan. Artinya, tapeugah sagai Islam nyang kubé buet, pekerjaan nyang geuyue dalam Islam hana lé berjalan dalam udép geutanyoe. Maté beudalam iman. Han seulamat iman, meunyoe han tatem peuseulamat Islam. Han seulamat Islam, meunyoe geutanyoe han tatem keumbangkan ileumèe agama. Wallahu a'lam.